Hello. Next stop, Balneario. Joaquim Murtinho, Duarte Terminal. Thank you.
latinha e mortinho, vai terminar. Next talk, Dona Florinda. Dona Florinda. Next up, Anita Garibaldi. Hello. Next up, Rodrigo Malinjos. Diga uma lindos. Hello. Next up, Gastão da Cunha. Thank you.
Gastão da Cunha. Next up, Abílio Machado. Machado. Next up, Aristida Garibaldi. Aristida Garibaldi. Next up, Rua Aipim.
Who are you? Next stop, Anita Garibaldi. Hello. Next stop, Dona Florinda Transporte.